Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem un gâteau au chocolat. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet yid-i. Uqbel ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ad ṭṭfeɣ 200 grammes n chocolat, chocolat noir neɣ chocolat au lait, ayen i tḥemmlem. Sɛiɣ 200 grammes n chocolat neɣ d taberkant neɣ tin uyefki. Dagi ad s-rnuɣ 100 grammes n wudi, ad ten-id-ssefsiɣ akkenni lwaḥid. Atay. Alors, 200 grammes de chocolat noir ou chocolat au lait, plus 100 grammes de beurre. Dagi ad ten-rreɣ au bain-marie. Neɣ ssefsiwet-d kullec i le micro-ondes. Mais ḥadrewt kan, le chocolat akken teẓram terreq. Xedmewt 30 secondes, ḥebsewt, rnut 30 secondes, alamma twalam yefsi kullec, chocolat akked d wudi. Dagini sɛiɣ tlata tmellalin, trois œufs, 140 grammes de sucre, la vanille. Nniɣ-d sɛiɣ tlata tmellalin, rniɣ-asen 140 grammes n sskeṛ akked ciṭuḥ la vanille. Dagi ad ɛeddiɣ ad d-wezneɣ lfarina. Dagini sɛiɣ 100 grammes n lfarina, 100 grammes de farine, plus 2 cuillères à soupe de cacao. Ad s-rnuɣ dagini snat n tɣenǧawin timeqqranin ad ččarent akken twalam n cacao. Ad t-rwiɣ akked lfarina-nni. Hatay dagi ad d-uɣaleɣ ɣer wudi-nni akked d ccukula-nni. Ad rwiɣ alamma d ayen twalam ccukula-nni tefsi. Hatay. Hatan tbeddu tfetti ccukula-nni. Hatan dayen tefsi. Ad sexsiɣ i lgaz, ad d-uɣaleɣ alamma d la préparation-nni i xedmeɣ tamezwarut. Ad s-rnuɣ akkenni ccukula-nni ɣer daxel tmellalin-nni d sskeṛ. Ad rwiɣ kullec. Hatay. Ad terwim ccukula-nni akked d wudi, timellalin. Dagi ad sɛeddiɣ lfarina-nni akked d lkakaw i tɣerbalt, twalam. Daymi ilaq ad tesɛeddayemt toujours lfarina-nkent akked d kakao daxel tɣerbalt. Dagini, surtout pour les débutantes, dagini uqbel ad tceɛlemt abatteur, ad tdewwiremt akkagini, ukken ad tesxelḍemt ciṭuḥ lfarina-nni akked d la préparation-nni. Xaṭer lukan tceɛlemt directement le batteur, ad tafeg akk lfarina-nni. Akken i d-nniɣ, llant tid i iḥeffḍen yid-neɣ. Allah ibarek, tḥercemt irkel, tessewwayemt irkelli, mais ttakeɣ-d akk les astuces-agi, surtout tigi iḥeffḍen tura. Dagini ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ akkagini ccukula, ad tt-gezmeɣ akkagi les petits morceaux. Ccukula xedmet-as ayen i wen-yehwan. Ama 50 grammes i ccukula-yagini tacebḥant, 50 grammes i ccukula-nni taberkant neɣ uyefki, ayen i wen-yehwan. Hatay dagi ad ṭṭfeɣ lmul, sxedmeɣ le papier cuisson, akka i tettwalim, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit i wakken le papier cuisson-agi, semḥewt-iyi, ad yeṭṭef f lmul-agi. Lliɣ ceɛleɣ-as déjà i lfur à 180, ceɛleɣ-as i lfur à 180 ad yeḥmu. Akken kan tebdumt gaṭu-nkent, ceɛlemt i lfur ukken ad yeḥmu. Hatay dagi nesmar-aɣ la préparation-nni ar daxel n lmul. Dagi ad t-qeɛdeɣ akk akkagi. Ya terɣ ɣer lfur, nniɣ-d à 180, akken entre 15 et 20 minutes. Akken 15 n dqayeq ar 20 dqayeq. Hatay dagini, nekkini yeṭṭef-iyi akken waḥed 15 minutes. Hatay dagini ad ɛeddiɣ ad t-id-gezmeɣ. Après la décoration, tzemremt ad s-ternumt sufella, ad tessefsimt le chocolat, ad s-ternumt sufella, neɣ ad s-txedmemt le sucre glace. Nekkini ǧǧiɣ-t kan akkagini. Yetteffeɣ-d moelleux, yesɛa ara aṭas n lfarina, ur yesɛi ara la levure. Hatan amek i d-yeffeɣ, nniɣ-d yetteffeɣ-d acek-it. Seyyimt-tt-id, ur tettendemmayemt ara. Ma d nekkini ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.